Dobro jutro i veliki pozdrav za sve glivare, ljubitelje prirode i šume. Evo opet u šumi, potrazi za našim dragim glivama. I nailazim na glivu Crateralus cornucopioides na latinskom, ili ti mrka trubača, ili ima još crni naziv mrtvačka truba, black trumpet na engleskom. Kao što možete da vidite, ova gljiva liči na trubu. Znači ima udubljenje. Obično kada beremo, odmah to da vam kažem, moramo da pazimo da se ne nalazi nešto u tom lepku. Znači neka buba, prljavština i tako dalje. Kao što možete da vidite, gljiva je crne boje s polja. Znači ova truba je crna, dok je iznutra smeđe sivkasta. Ovo je malo sulja starija, zahvatio je mraz. Znači raste u jesen. Do, znači, mrazeva, ne podnosi mrazeve, evo kao što možete da vidite, ovu je baš sredio mraz. Obično raste u grupama, više komade, ja sad ovdje ne vidim, vidim samo ovaj jedan primjerak. Sad ću uzbrati. Stručak, levak. Interesantna začinska gljiva. U Francuskoj mislim da je zovu još i sirotinski tartuf. Verovatno što ima sličnu aromu kao tartuf. Black trumpet. Stručak i šupalj. Vidite ovu šupljenu. Znači obično raste na vlažnim terenima i to masovno. Pre jedno 2-3 godine sam ih nabrao, baš ih je bilo ove godine. Ovo je prva crna truba na koju sam naišao. I ne izgleda baš nešto sjajno. Sad ćemo napraviti presek. I kada se beru, to sam vam rekao, obično se preseče na pola. Ovo sad suva. Aj sam trenutak. Presek.
Mrka trubača. To je to, veliki pozdrav, idemo dalje.